Пчёлам, пчёлам, всем весёлым! Чолӧмдӧны артъяс, талун кӧсъя лыддьыны тіянлы ассьым висьт, коді петавліс «Арт» журналын 18-ӧд воын коймӧд номерас. Висьтыслӧн нимыс «Важ керкаын гусятор». Сикт помын яг дорын сулалӧ ичӧтик важ керка. Сы бокті мунігӧн пыр мыйкӧ да лоӧ. То тӧв ныр восьтас дзуртысь ӧдзӧссӧ, то рака шпор лэбзяс вевт вылысьыс, весиг йирмӧг босьлӧ. Чайта, тайӧ керкаас мыйкӧ дзебӧ йӧз синмысь. Ӧтчыд Митрук воккӧд ветлім тшакасьны. Кор кутім мунны гусятор видзысь керка боктіыс, ме видзӧдлі синвӧжӧн сы вылӧ. И кодкӧ быттьӧ сэтчӧ корис, окота лои пыравлыны важ керкаас. Но ме эг кос, ӧд луныс дженьыд, а тшаксӧ колӧ удитны пемдытӧдзыс вотны. Наберушкаяс тыртӧм бӧрын воккӧд мӧдӧдчим гортӧ. Туй джынсӧ сійӧ сёрнитіс клад корсьысьяс йылысь да юаліс менчым: «Вокӧ, мый сэтшӧм кладыс?» Ме думышті, но эг куж стӧча вочавидзны. Мӧд туй джынсӧ восьлалім чӧла. Вокӧ кӧнкӧ ме моз жӧ мӧвпаліс, мый сэтшӧм кладыс. Эг и казявлӧй, а мунам нин рытъя шондіӧн югзьӧдӧм важ керка боктіыс. Друг аддзим сод дорсьыс куим лун сайын вошӧм мурзик каньнымӧс. Митруккӧд чуймим да котӧртім сылань керка дорас. Но гӧна пеля пышйис. Юркнитіс керка росьті и вошис. Митрук вок дыр думайтчытӧг нетшыштіс ӧдзӧсӧ лёкиньджыка тувъялӧм тессӧ да пырис. Ме сы бӧрся. Шонді лычьясыс, лыч, югӧр, югзьӧдісны жырсӧ нитшкавтӧм керъяс костӧдыс. Воккӧд мунім мурзиклӧн шыалӧм нявзӧм вылас. Сюрим мӧд жырйӧ. Пос шӧрас вӧлі каньным. Пос, джодж. Сы бокын сулаліс важ сундук. Ми чуймим, ньӧжйӧник восьтім. И аддзим сэтысь пестер, кыйсян кӧлуй и небӧг. Небӧгыс вӧлӧма 100 воысь унджык нин. Кыш вылас гижӧма «Алӧй лента». Тайӧ жӧ сійӧ медводдза коми романыс, радпырысь горӧді ме да содті. Митрук вок, тайӧ и эм кладыс. Аттьӧ кывзӧмысь, гижӧдчӧй менам канал вылӧ. Став бурсӧ. Аддзысьлытӧдз. Сестры и братья, зэв ыджыд аттьӧ, зэв ыджыд аттьӧ, сестры и братья, сестры и братья, зэв ыджыд аттьӧ, зэв ыджыд аттьӧ, зэв ыджыд аттьӧ, сестры и братья, зэв ыджыд аттьӧ, зэв ыджыд аттьӧ, сестры и братья, сестры и братья, зэв ыджыд аттьӧ, сестры и братья, ыджыд аттьӧ.